hadis Sahih Bukhari itu dianjurkan wabihi ilaihi qala. Bismillahirrahmanirrahim. Kitabul ilmi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala baina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi majlisi yuhadditsul qauma. Ja'ahu a'rabiyyun faqala mata sa'a famada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhadditsu faqala ba'dul qaumi sami'a ma qala fakariha ma qala wa qala ba'duhum bal lam yasma'. Hatta idza qada hadithahu qala aina urahu as-sa'ilu an-sa'ah. Qala ha ana ya Rasulullah fa idza du'iatil amanatu fantadiru sa'ah. Faqala kaifa ida'atuha? Qala idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantadiru sa'ah. An Abdullah bin Amr radhiyallahu anhu qala takhallafa 'anna Nabi sallallahu alaihi wasallam fi safrati safarnaha fadrakana wa qad arhaqatna as-salatu wa nahnu natadawwa'u wa ja'alna namsahu ala arjulina fanada bi'a'la sawtihi wailun li'aqabi min nar marratayn aw thalathan. An Ibnu Umar radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inna minasyajari sajaratan la yasqutu waraquha wa innaha mislul muslimi fahaddithuni ma hiya fa waqa'a an-nasu fi sajaril bawadi. Qala Abdullah waqa'a fi nafsi annaha nahlatu fastaghithu thumma qalu haddithna ma hiya ya Rasulullah qala hiya an-nakhlatu. An Anas radhiyallahu anhu qala baina nahnu julusun ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam fil masjidi dakhala rajulun ala jamalin fa anakhahu fil masjidi thumma aqalahu thumma qala lahum ayyukum Muhammadun wan nabiyyu muttaqiun baina dhahraynihim faqulna hadha ar-rajul al-abyadu al-muttaqi'u faqala lahu ar-rajulu ya ibn Abdul Muttalib faqala lahu an-nabi sallallahu alaihi wasallam qad ajabtuka faqala ar-rajulu inni sa'aluka fa mushaddidun 'alayka fil mas'alati fala tajid 'alayya fi nafsika faqala sal'ama badalaka faqala as'aluka bi rabbika wa rabbi man qablaka Allah arsalaka ila an-nasi kullihim faqala Allahu na'am faqala anshuduka billah Allahu amaraka an tusalliya as-salawatil khamsa fil yawmi wal lailah. Qala Allahumma na'am qala anshuduka billah Allah amaraka an tasuma hadha ash-shahra min as-sanah qala Allahumma na'am qala anshuduka billah Allah amaraka an ta'khudha hadhihi as-sadaqata min awniyaina fa taqsimaha ala fuqara'ina faqala Nabi sallallahu alaihi wasallam Allahu na'am faqala ar-rajulu amantu bima ji'ta bihi wa ana rasulun man wara'i min qaumi wa ana Diyamu ibn Sa'lab akhu bani Sa'id bin Bakrin. An Ibnu Abbas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ba'atha kitabihi rajulan wa amarahu an yadfa'ahu ila al-'azimil bahraini fadafa'ahu 'azimul bahraini ila Kisra falamma qara'ahu marzaqahu qala fada'a 'alaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ay mazzaqu kullu mazzaq. An Anas radhiyallahu anhu qala kataba an-nabiyyu kitaban aw arada yaksuba faqila lahu innahum la yaqra'una kitaban illa makhtuman fatakhadha khataman min fiddatin naqshuhu Muhammadur Rasulullah ka'anni anduru ila bayadihi fi yadihi. An Abi Waqid al-Laythi radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam بينما هو جالس في المسجد والناس معه إذ أقبل 3 نفر فقبل الإسلام النبي صلى الله عليه وسلم وذهب واحد فقال فوقف على رسول الله صلى الله عليه وسلم فأما أحدهما فرأى فرجة في الحلقة فجلس فيها وأما الآخر فجلس خلفهم وأما الثالث فأدبر ذاهبا. فلما فرغ رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ألا أخبركم عن النفر الثلاثة أما أحدهم فأوى إلى الله فآواه الله وأما الآخر فاستحيا الله منه وأما الآخر فأعرض الله عنه. عن أبي بكرة رضي الله عنه قال فقعد عليه السلام على بعيره وأمسك إنسان بخطامه أو بزيامه ثم قال أي يوم هذا فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه سوى اسمه قال أليس يوم النحر قلنا بلى قال فأي الشهر هذا
فسكتنا حتى ظننا أنه سيسميه بغير اسمه فقال أليس بذي الحجة قلنا بلى قال فإن دماءكم وأموالكم وأعراضكم بينكم حرام كحرمة يومكم هذا في شهركم هذا في بلدكم هذا ليبلغ الشاهد الغائب فإن الشاهد عسى أن يبلغ من هو أوعى له منه. Dari Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala kana Nabi sallallahu alaihi wasallam yatakhawwaduna bil mau'idati bil ayyami karahiyat samati alaina. An Anas radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala yassiru wa la tu'assiru wa bashiru wa la tunaffiru. An Muawiyah radhiyallahu anhu qala sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din wa innama ana qasimun wallahu azza wa jalla yu'ti wa lan tazala hadhihi ummatu qa'imatan ala amrillah la yadurruhum man khalafahum hatta ya'ti amrullah. Adi Ibnu Umar radhiyallahu anhu qala kunna ila Rasulillah sallallahu alaihi wasallam fa utiya bi jummarin fa qala inna min syajaratin sajaratan وذكر الحديث وزاد في هذه الرواية فإذا أنا أصغر القوم فسكت. عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله مالا فسلط على هلكته في الحق ورجل آتاه الله الحكمة فهو يقضي بها ويعلمها. فقال فساد أو ضرات. وعنه رضي الله عنه قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إن أمتي يدعون يوم القيامة غرا معجلين من آثار الوضوء فمن استطاع منكم أن يطيل غرته falyaf'al. Mana wudhu coba pas ngepas karena dekik dengan saya kenangi wudhu ni kan terak terjengak lampu. Sampai sebisa belah paman manis tato anikum ayuti sampai sebisa lebihin cok lepaskan kan to lebihin sone. Ada nama sokok cok lepaskan mata kaki lebihin sampai kepala ketok separuh betes ada selalu lebihin. Betul kita becok lebih terlebur bodoh sampai buka atau ada kau kangen serang dia benda dia ya pokang orang maksudnya lebihin mau cek ngepres setengah dites paling ketan ketot mana kantor paling ketan sampai mau bisa separuh fadilahnya ketika akan terak deki jadi saya terak ini berat saya mau ngepres kan lagi ngepres nih ke cahaya mana pelancong terak cahaya nih terak atau gitu kepala cek terak ngepres nggak nikah melulu banyak orang nggak nikah melulu tu nombor lebih jadi terak lebih dikit rambut kepala itu lanjut. An Abdullah bin Zaidin al-Ansari radhiyallahu anhu أنه شكا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم رجل الذي يخيل إليه أنه يجد الشيء في الصلاة فقال لا ينفتل أو لا ينصرف حتى يسمع صوتا أو يجد ريحا. عن ابن عباس kadang orang masih kentok, masih injek kok saja. Mohon ragu, cek itu lambu sampai ngiding bau, nah mana beda bau, berarti kan yakin gini kan. Atau ngiding suara, betul. Kalau masih kentok apa aja, kadang-kadang itu ada kadang-kadang kentok, tinggalkan itu kadang-kadang setan. Jadi maka boleh awas gue ini kan. Kalau tak yakin, tapi mau yakin, pohon ambu aja kan. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم نام حتى نفخ ثم صلى وربما فقال اضطجع حتى نفخ ثم قام فصلى. عن أسامة بن زيد رضي الله عنهما orang tertidur. Kalau orang tertidur itu
Mereka dari sahabat Ibni Abbas bahwa Nabi itu pernah tidur sampai ngorok. Tapi tedung mereka tedung tojo mereka sampai ngarin sampai ngerok. Berdiri kaso dengan kanjeng Nabi ini dari kaso dengan kadang-kadang ya tidak istirahat sekali kanjeng Nabi. Qiyamul lail, kadang sebelum sholat nih kan tengit sampai ngerok. Waktu wajib jaga apa aja nih. Nah, tapi itu sudah apa yang tidak membatalkan. Bahkan keterangan saya kadang sampai mereng kanjeng Nabi. Sampai ngerok jaga pas sholat. Tapi Nabi itu beda. Nabi itu betul nyaring yang hatinya tak nyaring. Hatinya beliau selalu pada Allah Subhanahu Wa Taala. Mereka betul ngerok, hatinya tak ngerok kanjeng Nabi. Namun baaben kalau kita nyaring korne keseken tak kira keluar kentok, mon kami insyaallah aman kan itu mon kami. Tapi sepenting budi nih, kalau tak kira keluar kentok, jaga bisa berarti kini wudu. Tapi kalau kita notedung namering ini kan pangit dulu oleh setengah jam, nah itu berbahaya. Karena kita nggak tahu wudu boleh. Lebih aman. Coba deh norok biayaan. Coba norok nafsu. Mun nafsu tak terlalu boleh lebih laku kadang tak terlalu. Jangan. Ini mungkin ketika kita menunggu sholat atau apa lagi. Aja lah memberi keterangan, pak tidak budak tidak ustad. Terang kaki dia nih, mana budak online sama nih. Kian Saya ngerti. Terakhir. pun tenang. Terakhir. Jangan udah polisi tidur orang ini. Terus ngomong. Kena tarik. Saudara Muhammad. Barik alaih. Baik, lanjut. An Usamah bin Zaid radhiyallahu anhu قال دفع رسول الله صلى الله عليه وسلم من عرفة حتى إذا كان بشعبه نزل فباله ثم توضأ ولم يسبغ الوضوء فقلت الصلاة يا رسول الله فقال الصلاة أمامك فركب فلما جاء المزدلفة نزل فتوضأ فأسبغ الوضوء ثم أقيمت الصلاة فصلى المغرب ثم أناخ كل إنسان بعيره في منزله ثم أقيمت العشاء فصلى ولم يصلي بينهما. Sudah sebelum. Sudah. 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 Bismillahirrahmanirrahim. Balik. عن ابن عباس رضي الله عنهما أنه توضأ فغسل وجهه أخذ غرفة من ماء فتمضمض بها واستنشق ثم أخذ غرفة من ماء فجعل بها هكذا فضفها إلى يده اليسرى فغسل بها وجهه ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليمنى ثم أخذ غرفة من ماء فغسل بها يده اليسرى ثم مسح برأسه ثم أخذ غرفة من ماء فرش على رجله اليمنى حتى غسلها ثم أخذ غرفة أخرى فغسل بها يعني رجله اليسرى ثم قال هكذا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يتوضأ. عن أنس رضي الله عنه قال كان النبي إذا دخل الخلاء قال اللهم إني أعوذ بك من الخبث والخبائث. Bukan masuk jeding nih kak dari sahabat Anas. Nabi masuk ke jeding maka Allahumma inni a'udzubika minal khubuthi wal khaba'ith. Yang paling sekone nih kak. Banyak riwayat-riwayat yang lain. Ini kan paling mutawatir, paling banyak riwayat yang masyhur dan paling pendek. Jadi mohon bisa coba nih kak ajari ke anak lebih ini kita baca setiap mau masuk kamar mandi nih kak. Paling tidak noroin kanjeng Nabi bila masuk ke jeding. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي عن ابن عباس رضي الله عنهما أن النبي صلى الله عليه وسلم فوضعت له وضوءا
فقال من وضع هذا فأخبر فقال اللهم فقهه في الدين في الدين عن أبي أيوب الأنصاري رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أحدكم الغائط فلا يستقبل القبلة ولا يوليها ظهره syarriku au berribu an Abdillah ibn Nika mana bangun jeding. Kalau bangun jeding, bisa kalau setah jangan menghadap ke kiblat. Jangan menghadap ke kiblat atau jangan budiin kiblat. Dan bisa asa kata pada jelau ni kan. Aldena jangan menghadap ke arah kiblat. Nabi itu kalau masuk ke kamar mandi tidak pernah menghadap kiblat atau membelakangi kiblat. Adat urusan kejeding, urusan kemana sebenarnya bisa 3 kali, 4 kali, 5 kali, tapi adat jangan menghadap kiblat atau jangan membelakangi. Kan yang paling penting boleh sendi tokan, siapa mana copok, siapa mana mereka jedingah habis lagi bentuk sendiri kabar ada tokang kadang tak mikir nih kapan mentokang enggak boleh jadi kita yang tuan rumah seoning di kiblat tak pak biasanya dikit nasib kenika paling on karena itu dipakai bertahun-tahun emang benar sunnah Kanjeng Nabi akhir lanjut. Alhamdulillah ibni Umar radhiyallahu anhuma qala inna nasan yaquluna idza qa'adta ala hajatika fala tastaqbilil qiblata wala baital maqdis laqad irtaqaitu yawman ala dhuhri baitin lana fara'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam binataini mustaqbilan baital maqdis li hajatihi an Aisyah radhiyallahu anha anna azwajan nabi sallallahu alaihi wasallam kunna ya'rujuna bil-laili idza tabarrazna ila al-manasik wa huwa sa'idun afyahu fa kana Umar yaqulu lin-nabi sallallahu alaihi wasallam uhjub nisa'aka falam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqulu Saudatu bintu Zam'ata zaujun Nabi sallallahu alaihi wasallam layali isya'an wa kanat imra'ata tawilatan fanadaha Umar ala qad arafnaki ya Saudah irson ala ayanzilal hijab fa anzalallahu azza wa jalla al hijab. Lawaki. An Anas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahihu ana wa lam ma'ana idawatu min ma'in. Ahihu ana wa idawatun min ma'in. Lambat dari jeding. Jadi nikah maksudnya kadang-kadang kalau mau buang hajat ya bawa air. Yang lambung menggedeng jauh taruh ke kodam pasir dalam nyompok ada jeding makanya di dalam kamar beri jeding pun subhanallah kemudahan diberikan kepada kita saya tak paling lagi kering lambung tapi abah kalah ibu di negeri lambung susah penjeding apa itu setengah mati taruh keluar jauh nyambi air Subung lampu le. Sabung lampu, ada yang ke sungai, yang nambah ke sungai, makin ini kaki beda di sebagian daerah. Oleh tar pertama itu sumber danti, dari setahun 40 kasar nyambung menjadi, nabi ke sungai kak di kampung menjadi, kemudian yang sakit, ki beda anu kak di kampung beda anu jeding, tapi mana dia masyarakat umum ke sungai. Subhanallah, tabarak ya subhanallah. Mungkin aku ya paling kembangan paling. Cuman tetap
masih kalah gitu. Kalah kering nambah urusan di boceng. Makin masak ring bini kare becek, kare nyetet, kare mana. Nambah kalau toma, akhirnya full servo. Keng ibadahnya tetap kalah kering nambah. Ini kan baru karena bertona pun lain. Maksudnya kan dah balik. Maksudnya semakin seserba gampang, abah betul lebih banyak lebih ya. Arab karena barokah. Bismillahirrahmanirrahim. Ketika itu mana? Atas di ember rasanya. Tidak kan itu yang di bawah. Tempat air, kayak ember mungkin. Lambat mungkin. Entah ember biasa dari kolek. Dari kolek. Ingat betul asa. Ada yang dari kulit tak. Kata besar kayak ember. Angkara tadi. Bismillahirrahmanirrahim. Radhiyallahu ta'ala ankum. Wa fi riwayatin min ma'in wa anadatun yastanji bil ma'. An Abi Qatadah radhiyallahu ta'ala anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza shariba ahadukum fala yatanaffas fil ina' wa idza atal khala fala yamassa dzakarahu bi yaminihi wa la yatamassah bi yaminihi. Apabila kalian minum dari suatu tempat, jangan bernafas di tempat tersebut, di gelas tersebut. Cak nafas cak-caknya bening dalam gelas. Jadi kalau minum itu, makanya minum yang baik. Minum, jadi kusedotan kita. Minum, ambu. Minum, ambu. Tolong kali. Bismillah, Bismillah, minum. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ini kasih bagus. Artinya dibuat tiga tegukan. Mana kebui suatu kali tegukan kadang apa nyampe dengan gelas. Nyampe dengan gelas ini kata bagus. Ternyata makin di medis terungkap nih kan. Orang mana nyampe gelas banyak bahayanya ke badan. Bentai paling hakik pengen Sorocek serok membeda bitong bang sorocek serok karena ini mengandung apa? Ya, ada karbon di nyampe ini kan ada karbon untuk akibat uap yang panas itu akan menjadi zat-zat tak bagus. Dan apabila masuk ke dalam kamar mandi jangan pegang kemaluan dengan kanan. Jangan mengusap dengan tangan kanan. Coba dengan kaki dengan kiri. Bagus kanan. An Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala ittaba'tu an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam kharaja li hajatihi wa kana la yaltafit fadanawtu minhu wa qala ibghini ahjaran astanqidh biha aw nahwa wa la ta'tini bi'azbin wa la warthin wa la rawthin فأتيته بأحجار بطرف ثيابي فوضعتها إلى جنبه وأعرضت عنه فلما قضى أتبعه بهن Ini ngajar di Kanjeng Nabi ketika beliau bareng Sayyidina Abu Hurairah minta batoh nyaraki batoh yang Kanjeng Nabi beliau sedang membuang hajat. Jangan mengambil dari tulang atau dari kotoran rautin ini kan kotoran onta, kotoran sapi segering, rojoknya lagi celatong si jereng. Akhirnya ya batu, belikir, betah, sebeting keras. Ngajari ke umat kan. An Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu qala atan nabiyyu sallallahu alaihi wa alihi wasallam qa'itan fa amarani bi an adiyahu bi thalathati ahjar fa wajadtu hajarain wal tamastu thalitha fa lam ajidhu fa akhadtu rawthatan fa ataituhu biha fa akhadha al-hajrain wa alqa rawtha wa qala hadha riksun. Maka dari Ibnu Mas'ud Kanjeng Nabi waktu hajat minta betul nyampe kibat kedua nyampe ki celatong si kering setong mungkin tak mangki tak angki betul boleh celatong kering
dari benyak non alam bah kan internet kong sebon ke pengen ya tiba togi ya gitu Mungkin cemburu. kia jampol kita tak bagi ini sebatan terasa kalah di kebun عن ابن عباس رضي الله عنهما قال توضأ النبي صلى الله عليه وسلم مرة عن عبد الله بن زيد رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم توضأ مرتين عن عثمان بن عفان رضي الله عنه أنه دعا بإناء فأفرغ على كفيه بثلاث مرات فغسلهما ثم أدخل يمينه في الإناء فمضمض واستنشر ثم غسل وجهه ثلاثا ويديه ثلاثا إلى المرفقين ثم مسح برأسه ثم غسل رجليه ثلاث مرات إلى الكعبين ثم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من توضأ ووضوئي هذا ثم صلى ركعتين لا يحدث فيهما نفسه غفر له ما تقدم من ذنبه. Ya, ini riwayat Kanjeng Nabi pernah wudhu sekalian, jadi wajah sekalian, tangan sekalian, kaki sekalian. Riwayat kedua dari Abdullah bin Zaid dua kali, dari Utsman bin Affan tiga kali. Ya mungkin karena di Arab itu kadang-kadang kesulitan air, untuk air suroni darurat tidak boleh. Ya Kanjeng Nabi ada cukup sekalian. Karena repot air Arab. Kita awal dengan kan. Mungkin ketika air banyak, Nabi wudhunya 3 kali sempurna. Malah didoakan sering Kanjeng Nabi. Siapa saya wudhu 3 kali nikah, terus sholat sunnah 2 rakaat, sunnatul wudhu, sunnatul wudhu rakaatain, tidak berbicara hal-hal yang tidak baik diantaranya, diampuni dosanya yang telah lalu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Insyaallah. Kalau bisa kita setiap selesai wudhu. Kalau tidak sempat sholat tahiyat sunnatul wudhu, tak bareng bergabung di qabliyah kenikah. Paman mari wudhu, bentar ke masjid sebelum isya, nikah bajeng isya. Sholat qabliyatul isya, di sunnatul wudhu beserta. Lain 2. Sholat sunnatul isya, sunnatul wudhu. Okey. Bentar ke masjid subuh, sebelum subuh. Mari wudhu jongkok. Cepat ke masjid, usolli sunnatul fajr rakaatain qabliyatan, sunnatul wudhu. Oleh hemat kan. Jangan ditinggalkan sebelum zuhur, sebelum asar. Yang Nabi telau tak boleh kamu ketika Kalau apa? dapat ke masjid wudhu pas tahiyatul masjid atau qabliyah subuh. Oleh. Pakai hemat. Lalemak oleh. Man biantau ke niatan. Lalemak oleh. Salat hajat oleh. Jadi ada sekitar 20 salat itu yang boleh digabung. Nyerahin. Tapi ketika salat saya tak ngagungin bektoh. Yang tidak punya waktu kan salat hajat tidak bektoh kan oleh pagi siang malam oleh. Salat wudu tidak bektoh kan. Wa wudu ulah siang malam tahiyatul masjid. Ini kan. Cuman ngastete saya endi bektoh ngak qabliyah ba'diyah. Nika tak boleh gabung men sendi bektoh selagi. Qabliyah ba'diyah apa gabung ambil duha misalnya. Atau gabung ambil witir. Sali ba'diyatul isya atau sunnatul witir tak boleh haram ni. Nika pada di bektoh bang saya pun. Karena posisi nggak sah, misalnya kita di tengah masjid kasa abuk lambat imam seandainya kita kerjakan satu-satu seakan-akan tak nutut betul salli sunnatul rakaatain dhuhri qabliyatan sunnatul wudu sunnatul hajah sunnatul taubah ini kan bisa nih ya dengan jenengan bisa pampak dalam mak tak apa istikharah salat istikharah ni kan taubat istikharah ni kan penting salat taubat salat istikharah salat hajat ni kan bisa gabung ke sini apa yang mana la ilaha illallah beda salat sebelum isya okey salat sunnatul ridha ni kan gabung bi qabliyatul isya ni kan penting ni kan para makin masuk Rajab Syaban Ramadan sebelum ada isya sambil dikiran baca salli sunnatul ridha salli itu gabung dengan qabliyatul isya ni kan jadi 2 salat
Salli sunnatul isya rakaatain kebiatan wa sunnatur ridha. Ini kan penting nih kan, sunnatur ridha nih. Ini kan amalna aulia ulama Habib Zain bin Samit mulai ki ngodet sampai makin sekolah tak pernah ninggalkan setiap malam. Umpama kita ke masjid sudah sholat isya di masjid, leman dari masjid lah kau nih. Qabliyah ni kan bakal lagi ibadah walaupun sudah sholat fardu. Apa aja masuk ke masjid apa mari aja apa sholat pada masjid. Apa aja enggak ada. Apa aja sunnah enggak ada. Telat minta amal jemaah. Sholat jemaah mari bajang jemaah. Bajang qabliyah. Ibadah bakal sampai keluar waktu kan. Qabliyah ni kan masuk bertemu dengan masuk waktunya sholat. Keluar waktunya dengan keluar waktunya sholat. Jadi pun walaupun mari bajang zuhur, mari bajang asar, mari asar besok tuh jangan. Soalnya habis sholat asar sama sholat subuh itu makruh kita sholat sunnah. Tapi mana di zuhur, isya, ya umpama mari apa jeng pun bajang si wajib kita tetap kerjakan. Tak usah kotor gitu. Tak usah kotor. Aku lihat isya'i. Nah ini emang qabliyatul isya ini dikerjakan sama sunnatur ridha. Salli sunnatul isya rakaatain qabliyatan wa sunnatur ridha. King bacaan. Mari Al-Fatihah, ayat kursi sekalian, qul huwallahu ahad kalau kata. Sama. Rakaat pertama seperti itu, rakaat kedua seperti itu. Namanya sunnatur ridha. Ini keamalna para aulia, para salaf saleh. Salli sunnatul isya rakaatain qabliyatan wa sunnatur ridha rakaatain lillahi dan Allahu akbar. Fatihah, Rabbani, Allahu la ilaha illallah, ayat kursi, mari, qul huwallahu ahad, Allahu samad, 3 kali. Rukuk saja. Rakaat kedua, Fatihah, ayat kursi, qul huwallahu ahad, 3 kali. Ampun. Sampai mari. Assalamualaikum. Ini kan nyaman sunnatur ridha. Eman nih, bisa jadi kelaki, terutama masa Ramadan. Mari. Habib Hasan bin Abdullah Al-Haddad nambahin mari salat kali toh mau dua kenikah. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Surah mau dua kali toh. Siapa sing amalaki salat ridha kali toh, maka malam itu dia diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Tak nyaring kecuali dalam keadaan diridhai betul. Penting tak penting. Ridha Allah ni sunnatur ridha. Pagabung di qabliyatul isya. Dan bisa kita kerjakan walaupun tengah malam sedikit. Bahaman kaso awal isya kita itu mencukup sedikit waktu Allah. Saja salli sunnatul isya rakaat. Mungkin tak salat ni. Tapi ni kan bergabung di qabliyatul isya. Gandingnya di qabliyatul isya. Cek ganding di selain. Jika amal para salaf. Seandainya kita sudah melaksanakan qabliyatul isya sudah Salat khusus sunnatul ridha. Disendirikan. Jadi pada sengocak cukup solat, pada sengocak mari solat, mau sekenikah, man Habib Hasan bin Abdul Haddad nikah, Fatrah bin Abdullah Haddad ketong kali. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika ketong kali. Sallallahu alaihi wasallam. Kenikah kan man sholat apa sing nglakoni malam kenikah ridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Insyaallah. Alat-alat nih Pak Keman kamu. Saya insyaallah Bismillah. Asal Ramadan nih niat. Tak bisa benar ngalap seminggu ketong kali tadi. Kan benar berarti. Eman jadi lagi. Bila ngocak ke malam Sabtu saya temongkol jamaah selawatan harian ini. Kula paring hadiah ke panjenengan. Mang panjenengan oneng hadiah saya paring niki kula nika ben obang 100 juta. Sampeyan ngalak nika. Ngalak mah hadiah kula obang 100 juta. Manum pian oneng kereken nika. Larangan nika ben obang 100 juta. Ben malam sampeyan bede paring obang 100 juta ben nika ngalak nika. Kocak dia. Umpama pada orang yang paling ngomong 100 juta ben hadiah nikah ngalah sih kan ngalah 100 juta jadi. Padahal jelasan. Nah, nikah mangkana. Bisa memakai sama. Sami. Memang kita hidup di alam dunia nikah beda iki. Masyaallah. Jadi sekedar ngasih gambaran. Mon oning kefadilan. Kenapa ulama mata nikah laki? Kenapa dia tak boros? Walaupun dia remah tak etika lagi, pejeng sunnah ni kata etika lagi. Karena tahu lebih larang.
Kan eman nih. Itu bisa malam kasih satu Ustaz. Wajib kasih tadi. Sengaja tanam boleh. Gini kak. Gini kak jujur-jujuran. Tanda kesehatan. Tanam baju sunnah. Tanda. Bangki. Subhanallah. Tapi kan mana jaga ongku. Setelah orang mana jaga ongku pasti lebur ke sunnah. Ampun lebur pasti lebur ke sunnah. Oke. Coba kamu kita nomor berapa kita? 130. 130. وفي رواية أن عثمان رضي الله تعالى عنه قال لا أحدثنكم حديثا لولا آية في كتاب الله ما حدثتكم سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول يتوضأ رجل فيحسن وضوءه فيصلي الصلاة إلا غفر له ما تقدم بين الصلاة حتى يصليها والآية إن الذين يكتمون ما أنزل الله. Oh, takut saja semuanya. Karena Allah ya, menyembunyikan sesuatu yang sudah Allah ajarkan kepada kita. Baik, Ustaz, lanjutlah. Hancur bab wudu dengan hancur tak aman. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala man tawaddaa falyastanthir wa man istajmara falyutir. Wa anhu radhiyallahu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Apa nih kau istanthir? Istanthir. Mungkin mare anu ya, kosong ini. Man tawaddaa, barang siapa yang wudu man tawaddaa ini kebenar istinja. Wa man istajmara falyutir. Apa nih? Istanshir apa? Oh, biarkan jangan dilap. Kalau sudah wudu, jangan lap kanduk. Coba pakai rengai wudu. Ya usah diusap. Ya. Kalau istinja pakai batu, maka sunnahnya pakai 3 kali, pakai teloan. Dari mak witir lah. Jangan sekenap witir. Dibiarkan tanpa diusap dulu. Istansir. Istanfir. Anhu radhiyallahu anhu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tawadda ahadukum falyaj'al fi anfihi ma'an summa yansur wa man istajmar falyutir wa idza stayqadha ahadukum min nawmihi falyaghsil yadahu qabla an yudkhilaha fi wudu'ihi fa inna ahadakum la yadri aina batat yaduhu. Nabi kak dito. Berarti istansir ni kata ngaku aing menaudu. Ya kalau saya habis ngajarin satu ain nikah, secelokan nikah, separuh ke kemor, separuh ke helong. Terus keluarkan dianukan. Iya jadi serbu. Ya orang saya nyerbuan ain bukta wudu ya pun jarang kena bilak ya. Karena dimasukkan nikah bersih kan, sehat. Neka pernah saya kasih sama pulang. Ayo boleh jadi terang akibat itu. Painah hadakum la yadri aina batat itu. Kalau kawan ingin sampai di mana tangan pun mahal. Oke, maksudnya di sunahkannya untuk yaghsil yadahu qabla yudkhilha. Oh, bagus kering itu. Kor-koran, saya kor-kor bergelun dulu terlalu. Itu mana nggak masuk, tak sadar macam. Makan serba bicol. Anu Ustaz, kenapa ketika untuk menghirup air? Bahwa di hidup kita sering berkumpulnya setan Ustaz. Di hidup itu. Setan diri apa ya? Memberi angin buruk. Yang dianjurkan anu kan Ustaz. Mungkin. Dari keterangan katanya dijadikan tempat tidur kan. Di apa namanya?
bagian dalam ampun kata-katanya yang pas. Kita nabus qayyum nggak bisa dijelaskan. Jadi kalau di bagian hidung yang rasa itu dijadikan tempat bermalam masyarakat, sehingga ada kesunahan yang istimewa ketika istisqa menghidup menghirup air begitu. Semua ada. Pas saya pondok tadi itu pernah dulu. Artinya tadi tahu maca di sektor penjelasan ini emangkah pada orang yang punya penyakit stroke kuat setelah itu berobat yang sakit orang Yaman setelah berobat pas Isra tadi tahu menghirup air sampai ke sini nggak sampai ke ruang. Nah, ternyata itu bisa membuat saraf sehat. Ini sampai orang Yaman ya, iya. Ini saya dapat ilmu dari Yaman katanya. Kan dokter itu. Ini saya dapat dari Yaman ini. Jadi ini dipakai oleh orang-orang sana menghirup air begitu. Maka kok mengaman kok bebas di penyakit yang ada. Mungkin bukan tak melakukan ini ya kan. Tak menghirup air begitu gitu katanya dan dokter lagi. Sehingga setelah praktek itu tentang menghirup air begitu ya lakonin kamar pas saya kabarnya punya keutamaannya karena memang mungkin baru mesti kancing Nabi ada. An Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma wa qad qila lahu ra'aituka la tamassu min al-arkani illa al-yamaniyain wa ra'aituka talbasun ni'ala as-sabtiyah as-sibtiyah talbasun ni'al as-sibtiyah jenis merek nama merek Sibti ya sandal setahun ya ada budek EGP ini dengan pol merek ini kan nyaman Sibti ya merek sandal dengan Arab wa ra'aituka tasbuhu bis-sufrah wa ra'aituka tasbuhu bis-sufrah beda dengan sufra beda. Sufra ni kan masak koni. Orang itu kan tasbuhu bis sufra. Tani. Tasbuh bis sufra. Apa? Ini memberi warna celupan yang warna Kuning. Kalau ini berkaitannya nih di sandal berna kuning. Gimana? Kuning. Tasbuh. Sufra. Celuk kuning. Wa ra'aituka idza kunta bi Makkah ahalla nasu idza ra'awul hilal wa lam tuhilla anta hatta kana yaumut tarwiyah. Faqala ammal arkanu fa inni lam ara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yamassu illa al-yamaniyain wa amman ni'al as-sibtiyah fa inni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yalbasu ni'al allati laysa fiha sya'run wa yatawaddau fiha fa ana uhibbu an albasaha wa amma as-sufra fa inni ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasbughu biha fa ana uhibbu an asbahu biha wa amma al-ihlal fa inni lam al Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuhillu hatta tanba'itha bihi rahilatuhu. Amal ihlal fa inni lam ara Rasulullah yuhillu hatta tanba'itha bihi rahilatuhu. Allah saya ahli hadis orang akhir. Sebuah bisa mungkin bisa dikaji dicari lagi. An Aisyah radhiyallahu anha qalat kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tayammum fi tana'ulihi wa tarajjulihi wa tuhurihi wa fi sya'nihi kulli. Jangan di kanan kapi. Kui sandal kanan, kui kelampi kanan, wudu kanan, sikus bagus kapi kanan.
Di kanan juga ini berat urusan wudhu, alasan dan masuk ke jongkok agar nanti semua kegiatan kalau bisa diperhatikan masalah kanan. وفي شأنه Oke, setuju. وفي شأن كله. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رأيت النبي صلى الله عليه وسلم وحانت صلاة العصر فالتمس الناس الوضوء فلم يجدوا فأتي رسول الله صلى الله عليه وسلم بوضوء فوضع رسول الله صلى الله عليه وسلم في ذلك الإناء يده وأمر الناس أن يتوضأوا منه قال فرأيت الماء ينبع من تحت أصابعه حتى توضأوا من عند آخرهم. Aing sebaling murjid. Aing sebaling murjid artinya dia paling zam-zam. Pada saat tanya pada apa pada lebih murjid, pada aing saya keluar zikrihin Kanjeng Nabi. Ini kalau waktu kekurangan aing pasukan Kanjeng Nabi minta aing sebagai penolong, terus zikrihin beliau keluar aing. Sampai auduk orang ibuan orang ambil jadi sumber. Anak Nabi jadi sumber aing. Ada aing gini. Allah sudah ada. Belum. Ada insyaallah. Masa makin pun sombong, sisa-sisanya juga tidak ada. Bisa jadi berarti king tahun. Bisa jadi berarti king tahun. Allah wa'alam. Tapi walaupun ada masih buat 100 tahun. Thank you. Tapi air zam-zam itu masih ada. Air zam-zam termasuk mukjizat. Insyaallah. Wa anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lamma halaka ra'sah wa kana Abu Talhah awwala man akhadha min sya'rihi. Berarti sufi ini Abu Talhah. Ya, rapuan nombor Kanjeng Nabi. Insyaallah. Jadi jadi salah hakim pada santri rapu pada kiai nak cokor rapu obon kiai. Ini sahabat yang ngajarin. Ini Abu Talhah rapu obon Kanjeng Nabi. Sahabat-sahabat selain. Pon, bukan kantor tabarukan insyaallah. Lanjutkan besok panjang. Bismillahirrahmanirrahim. Salawat. Ditorain. Alai kata yang saya tahu perhatikan barangnya 136. 136. Esok 137. Kita anda. Tadi itu malam saya Berburung. Kau jelas kan? tak kawajan. Awalnya itu boleh ini. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam adada manubatika min al-kalimat wa qabalati min al-ghafilun Allahumma salli ala salatin ala asadi manubatika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam adada rahmatika wa adada kalimatika wa adada ma takarrafta wa qabalati min al-ghafilun Allahumma salli ala salatin ala asadi manubatika Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam adada rahmatika wa adada kalimatika wa adada والدينا ووالديكم وامواتنا وامواتكم واموات من تقدم في هذا المكان في هذه المصلى في هذه القريه ان الله جل شانه لهم المغفرة والجنه يفتح لنا ولكم ابواب الخير الظاهره والباطنه ويرزقنا واياكم كما عند المتابعه للنبي محمد صلى الله عليه وسلم وباطنا في خير ولطف وعافيه والى حضره النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحه. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم الحمد لله رب العالمين.